nangkarju abang lake mesen alam lo, ning arong parpiklo, social media atum lapuson nangkarju thek apot, nelitum Socheng constituency ahin pen nangtum aphan akero nangpilo. Labang ke pini sitame neli than ta bingtungte, pini neli Socheng constituency APHLC a-president Bidya Sing Teron anovel lo pulotangte, la non neli aphi karja abang ke komatlo. Lake Bongo Sena kalilo, lake APHLC leader saidelo lake. Lasi chini nangji, Andrew Sing Timung nahok le do seta, lapen Cleaningson Ronghang nahok le do seta, lapen Amos Ronghang nahok le do seta, mo alanglitum aphan itum ning theklong, mo apor ahut, election ahut, MLA election ahut abang ke, alanglitum ke lake BJP aphan ke 100% jokji. Lake alangtum do aling dam aling seta, mo kejok apor abang ke Hemprek kachesong komat ma putangte, lake APHLC lo apot, APHLC aphansi latum vote jokvekpo. Lake neli kethan tap kalilo. Sirkep Agosto paipai chiklo. Jasemet nanglitum aphan kachuphan nangkok alamthe abang ke, apor ateng pen nangchetongdunpo chorolo. Jasemet KAT News lapen ke Karbi Anglong Live, lapen ke Time News Diphu, News 18, News 7, lapen ke Karbi Longri Abirta, News Fast. Kadokave atum apor ateng pen nangchetongdunpo chorolo. Isi abang ke itum matha nai, patumi Socheng constituency APHLC abitung atum pen jasemet la Doctor Numal Momin aphan ropine ning apuni phuphi kachepaklang labangso alamthe along nelitum, neli methang, lapen ke hala Andrew Sing Timung, lapen ke Amos Ronghang. Nelitum amen enponsi latum jasemet laso a-press abang ke ardi pipon ason nang lasi alanglitum ason mane la third class alam abang ke nelitum abang ke lake dengpon ne, lapen ke jasemet nelitum neli klemvoi non bortoman as a whole Karbi Anglong along jasemet BJP lapen ke kaprek kaprek political party aphan kaperemji aphan lok si keklem, BJP a-party kapehaiji aphan si keklem. Si Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang keman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehaiji aphan si kam klem sitame alanglitum abang ke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphan si neli thula. Lasi la-an amo kevangver alam ke ningje nangne labang ke. Lasi neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lam chak pilo, nangtum kadokave social media along si pilo. Homosti 26 along sate January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining apron lapen kaprek kaprek political party pen pacheusi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Karbi Anglong atok ano arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom si kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok tau abang ke labang ke itum Bharatiya Janata Party ahin abang ke dengpon un-e lapen ke lason abang ke kono pini ponpedet ni he neli APHLC aphan si klembom la. Alangtum abang ke Cleaningson Ronghang aphan ning theklong itum APHLC hai pu kaningje abang ke konat pensi kaningje tanglo. Pen alanglitum pen neli ahem kedam puta ave, phone kachingki puta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abang ke neli aphuthak kapalokson aphan abang ke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot, ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum kadokave ta ahokpet keklem along komat lake arnam kedun jok along seta. Lasi lahai abang ke charbok nangne lapen neli alangtum aphan ani kongko pen pina ning keso alam kipu puta ave, alangtum amen si totally hum sa hum he neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghumpon abang ke lake chokchepiklo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi alanglitum ason la third class alam kaningje abang ke Karbi Anglong arat ta deng un-e, lapen ke jonghe le alangtum chepindak, jonghe le klem, jonghe le ningje tap social media along pachethang pusa, non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP, Bharatiya Janata Party haivekji, lapen laso election kijut do pulote IPHLC masi lake prithang ko avedet. Halahelo pini nangtum klardak kepachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne a-leader atum kevang tong thekthelang Bharatiya Janata Party along pulotangte labang munthi si keme. Athe non ningkan 15 neli kadet pulo. Pini pen chenglok ningkan 15 ke akaprek a-party dak kevangji puke kachechar masi checharche lake klardak alam lo. Lasi nangtum aphan tongsekot pen nang alamthe ke lapu-an cholo, kardom.